kelinci jenis Holland Low. Kelinci jenis ini memiliki ciri khas telinga yang turun ke bawah, wajah besar, hidung pesek, bulunya tidak terlalu panjang, tubuh bulat dan pendek. Ukuran tubuh mereka juga kecil, beratnya hanya di bawah 2 kg saja guys. Saat duduk, sekilas mereka terlihat seperti anak anjing bulldog. Lucu banget bukan? Selain itu, kelinci ini dikenal sebagai kelinci yang tenang dan lembut. Jadi cocok banget nih buat jadi teman kamu di rumah. Kelinci ini adalah persilangan antara kelinci jantan Maryland Dwarf dengan kelinci betina French Lob. Kemudian anaknya disilangkan kembali dengan kelinci pejantan jenis English Lob. Dan terciptalah kelinci jenis Holland Lob. Thank you for watching and stay tuned for our next video.